Horasma dihita saluhutna. Adorang so tapetihu jami taon, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhata Yesus. Hatani Tuhata nagabe turpu jamita minggu dihita di bagasa tikion. Tar surat do di pesalmen sada ayat sada sahatu onom. Ujaha majo isi niturpuki tu tonga-tongata. Laos tapeti hukma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Mertua mahalak nasuulu mangihuton tahi niak kaparjahat. Jala nasuulu jongjong tudalan niak kapardosa. Jala nasuulu sahudulan dohot akka pangarehei. Sai patik ni Jehovah do lomoni rohana. Jala sai ido dipikir rohana ariad dohot borngin. Songon hau do ibana na sinua di topi ni batangai. Na mar perbuehon perbuena di haju Jepang ni tikina. Bulung na pedang ulu malos jala sude na niulana menjadi do. Alai dak songoni anggo pangalaho ni akaparjahat. Songon orbuk na hinabakon ni lugu do nasida. Di baheni tang manahan akaparjahati maradupon paruhuman. Manang tarbahen akka pardusa jongjong di luhutan nyaka natigor roha. Ai ditadda Jehovah do dalan nyaka natigor rohai. Alai madua lonong do anggo dalan nyaka parjahat. Ima sahakna. Donga saha porsiaon di bagasan Tuhata Yesus. Adong do tahesya kita namarsita-sita hunguluna asa marukil manang humasusa. Yakid doau dangadok kita namarsita-sitahon asa susah nguluna. Ala sebalikna taparsita do asa mertua manang berbahagia nguluta. Sialanido berusaha jala berjuang do hita asa sahat tungulu na mertuai. Nadeba sape digugu do nama sari. Bakasipata hira nasarupa nama dihilala ariad do borngin. Matsari torus. Hari minggu neve tongdo di parar laho masari. Tarhilala tabba pemasukan ninna rohana. Sape so di rohaho be tu gereja adik pebui dunia tikina. Holan laho mangyahi akkana pinarsita ni rohana. Jala nadihilala bui mabellas rohana. Nadeba adong do ulaun na sape mangototoi manang manipu. Songuna tabigiru paning diakka berita di televisi. Sudenai holan asa tercapai sonang ni rohana. Manang asa mertua dihilala nguluna. Hape ulu do dunglam gudang dapokna manang dunglam merteba-teba artana dada gabi lam sonang rohana. Malagabi lam moldo tenang nguluna sipata. Lam jujut busisaon gilisah muruk pedak sonang. Tong may alama mikirhon boha asa merteba-teba muse akka artanai. Manang mamikirhon boha asa amas sudi akka artanai. Sadok meragam tahe diula jolmain waingon. Asa Jepang sonang ni rohana. Jala mertua dihilala nguluna. Donga saha porsiaon sita-sita nauli do tutu ngulu na mertuai roha nasonang. Tetapi persoalannya adalah banyak manusia hidup bahagia dengan berdasarkan kebahagiaan dunia ini. Songon dialak batak rupaning juk do
tabege di dok ia ngulu na mertua ima mulunung ngadapot na tuluhai. Ima hamoraon, hagabion, dohot hasangapon. Memang kita pasti senang dan bahagia bila Tuhan memberi kita kekayaan, keturunan, panjang umur, kesehatan, dan sebagainya. Semuanya itu patut kita syukuri. Tetapi bukan menjadi ukuran kebahagiaan kekal. Sebab semuanya itu adalah sementara. Atong songo dia do nani dokna ngulu na mertua. Donga saha porsiaon, parpesalmen diturpuk jami tau madok, dada soal sinadongan manang pendapatan secara materi, nagabe ukuran asa jupangan ngulu na mertua. Manang asa jupangan ngulu na berbahagia. Alai domu tu pangalaho do, apala nanyo dolhon ni parpesalmenon, mulu nang jupangan ngulu na mertua. Didok naking di ayat sedai songonom. Mertua mahalak na suulu mangihuton tahin ya kapar jahat. Jalan na suulu jongjong, tudalan ya kapar dosa. Jalan na suulu sahudulan, dohot akka pangarehei. Sai patit ni Jehovah do lomo ni rohana. Jala sai ido dipikiri rohana arian dohot borngen. Berbahagialah orang yang tidak berjalan menurut nasihat orang fasik, yang tidak berdiri di jalan orang berdosa, dan yang tidak duduk dalam kumpulan pencemooh, tetapi yang kesukaannya ialah Taurat Tuhan, dan yang merenungkan Taurat itu siang dan malam. Himana kaning nyata bigi di turpuk jami tahun. Lapatanna halak na suulu kompromi manang sarobang tuak kahajahaton, alai saipatik manang lomo ni rohani Jehovah do di halo maungguluna, ido na ginwaran ni parpesalmenon halak na mertua. Patik ni Jehovah na nidokna disi tudus dui tuhata ni debata. Mertua do halak mulusai dihanguluhon hata ni debata. Asadada sian ukuran arta portibi nani dok ni parpesalmen asatardok ngulu na mertua. Alai ngulu na mian di bagasan biar mida di batado. Jadi mora manang pugus, punya posisi kerja yang baik atau tidak, gabe di parenakonom manang dang, rapak bui do sudena guaron halak na mertua. Molo merdalan di bagasan biar mida debata. Nasa perdalanan ningguluna sai di pahobbardo tulomoni rohani debata. Alai akan dapat budosa sai di paholang doi. Disima jupang hatuaon ni halak partigori. Manang mertua do ngulu ni halak natigor di adupan ni Tuhane. Donga saha porsiaon diturpukon digobarhod do ngulu niakka na mertuai. Songon hau na sinuan di topi ni batangaik. Rope ari lugu manang kemarau dangulo melos. Bahkan ditikina sai marparbue do ibana. Jala parbue na ipe dada holan narikot tu dirina. Alai dohok do narikot tu humaliangna. Songonima akana porsiai, akana tigorrohai, gabe marguna manang marlapatan dunguluna tuna asing. Ala saemian hata ni dibata dinguluna. Songon hauna jonok tu batangaek, songonido akana porsiai, totong taruli gugu dohut hanguluan nasian hata ni dibata. Mulu masa pe akka hamaulom manang hasusaan, takpit termelosi. Lapatanna danggora madeli manang putus asa. Balik sa say margugu dui makamonakon akka hamoloni. Ala jonok do
batang aiki di nguluna arian doho borngin ima hata ni debata. Akkana diulana pe say majadi do hobar tulomo ni rohani Tuhani. Songonima Jepang di ngulu ni akkana mertua na mangulu di bagasan hati goran ni debata. Alai anggo pangalahon ni akka parjahat dipertudus dua songon orbuk manang sekam ninna di hati Indonesia na hinabakon ni alugu guarna ma orbuk tu kita pera mulu jepakta adong orbuk di meja tai manang di kursi tai pitor jalodoi di lap di payas yesui nok katok nai pitor diubuson asa pitor hebang orbuki siya meja manang kursi tai. Songoni manang pangalahon ni parjahati songon orbuk ninna lapatan na dang marguna dangarong lapatan ni ngulu ni parjahati di adupan ni debata jaladang manahani jongjong di tonga-tonga niaka natigor roha nakpe songon na marajalela idaw parjahati alai sacitonga natongon merda tuhamaguaddo yang gu ujung ni nguluna molo so bertobat manang molo so marhamu bawa asa hamaguan do jabar niaka parjahat ido nanido na matua lonong do yang godalan niaka parjahat song natabigin aking di ayat onomi alai akka partigori hatua do jabar ninguluna atong bicat di lehod debatado pe tikki parasiano dihita totong mata hanguluhok kata ni debata dati rumah panguluion dohot holong ni tuhatta Yesus asa gabi halak nomor 2 di bagasan Tuhani mahita nuaing nang sugup pe amin martangyang mahita muliati mali Tuhan nung ngahubigi hami hatami lopok komai tu bagasan rohanami jala urupi mahami mardalan di bagasan lomani roham marhiti-hiti Yesus Kristus martangya kami amin.